Безопасность в регионе, участие в специальной военной операции, борьба с распространением наркотиков, соблюдение правил дорожного движения и инциденты в других субъектах страны с участием выходцев из республики, которые негативно влияют на имидж всего чеченского народа. Вот ряд вопросов в повестке совещания Рамзана Кадырова с руководящим составом силовых ведомств и правоохранительных органов. Республикехь хьо араваьлла анализ волуьйтуш хьуна, ала боху, нисбелла кегий нах го вай некъ мажош йолуш дона, тоьлла машинаш тӀехь болуш дона, обочина тӀехьа бовлуш, вукхана тӀехьа бовлуш, нарушенеш еш, тонировка дӀаяккха аьлча, дӀа ца йоккхуш, ю хьалаьцна хьавале хьалча дона, цхьамма кхаьллина хуьлу, цхьамма оьзда хуьлу. Динций лелаш вац и, законций лелаш вац и, гӀиллакхций лелаш вац и, дас-нанас бохург деш вац, цхьа а деш вац и. Вон лела меттиг дезаш ву дац шен дона. Лата меттиг еза цунна, тӀом баккха меттиг еза цунна дона, вада меттиг еза цунна дона. Цундела дона, аш шу ша хьан кхайкхина дона, шай-шай районехь волуш хила дона. И тайпа Ӏад Ӏаш воцуш, вон лелаш волу нах оцу вайн массарна а войзу-кх дона, вон лелаш верг шен юьртара дона, хьарчахьа верг дона. И санна болнаш дона вайна гӀовш тоьхна дона, царна площадка лур ду вай дац дона. Вай уьш обучать бийр бу, царна дин хьоьхур ду вай, царна дона гӀиллакх хьоьхур ду вай, царна законы хьоьхур ду вай, царна тӀом бан Ӏамор ду вай, царах да ма а дона. Пайда хир бу, гӀоле хир ю, аьтту хир бу дац дона. ХӀунда аьлча вай дона, кхин дона, тӀекхолла езаш дона, полк ю вай кхолла езаш, кхин регионаш планаш шайн выполнить ца елуш бу дона, а вай полный план выполнить йина дац дона. Цхьа а дона, добровольно а воцуш, цхьа а стаг вай дона, тӀам тӀе а ца вайтина дац дона. За пределами республики учатся и работают десятки тысяч представителей чеченского народа. Подавляющее большинство из них — законопослушные граждане. Однако выходки отдельных нарушителей спокойствия вызывают резонансный негатив. Если кто-то ведёт себя неподобающим образом, такого представителя республики надо возвращать назад и вести с ним воспитательную и разъяснительную работу, отмечает Рамзан Кадыров. Дин дуьйцуш, вай гӀиллакх дуьйцуш, вай яхь юьйцуш, юьхь юьйцуш, массо а вай дуьйцуш къамелаш доллушехь, наркотике ша Ӏеха вай дан, наркотике ша воккха вай воккхийтина дона. Цуьнга дона ша пайда боцчул ваьккхина дона, ша дех ваьлла, ненах ваьлла, йишах ваьлла, вешех ваьлла дона, махках ваьлла дона. Цхьа а хӀокху дуьнен тӀехь самукъа дац цуьнан дац дона, еккъа иза. Хьа а эцна, и шен йоне тӀекхаччалц бен дона, и ю-кх цуьнан шайга жизнь. ХӀинца адам дехачу хенахь хаза тоьллаг цӀийнан дан лаьа цунна дона, тоьллаг машен хьакха лаьа цунна, шен берана тӀедогӀа лаьа цунна, шен бер дона маре дуьйцу, маре дахийта лаьа цунна, важа лаьа цунна. А цунна и цхьа а уьш гуш бац. Цунна тӀекхуьуш долу бераш гуш дац. Уьш кхана цара ша бахьана долуш, делахь шен да наркоман ву аьлла, эр дуй те аьлла, и дагахь дац цунна дона. И цу ша лелош долу хӀумаш цхьа а цо ойла еш яц. Вай цхьа а стаг дӀакхоьссина вац дона. Мел чӀогӀа гӀо лелаш хилахь, и лар вагӀийтина вай дац дона, и лар вина вай дац дона. Цундела дона, машен тӀехь дона, правила дорожного движения лар ца еш, нах дона, хьалха санна дукха бац, ну, редко дона, нах карабо дац дона, хьуна кӀел машен кхуллуш карабо дац, кӀур Ӏарик плёнка шег карабо дона, а регистраци шина машинаш ю дона, специально дона, кхечахьа регистраци йина машинаш ю, тӀехь берш нохчий бу, цаьрга шен плёнкаш дӀаяха еза, хьан цига дӀаваханча кӀелхьара ю ахь дац дона, хьо цӀахь вуй, хьан плёнкаш дӀаяха дан лелар ву ала деза дац дона. Арахьа вай дӀабахана белхаш деш ду шаьш, тӀаккха шаьш дуьйраш ду шаьш, шаьш хӀара ду бохуш дона, молодёжь ю-кх вай дона, вайна ма хаьара лелаш дона. Юха цара цхьа галдаьлларг до, и галдаьлларг ма динна дона, и бехк боцуш хуьлу, из-за того, что он и нохчи ву аьлла дона, и хьийзош хуьлу-кх дона, ша веге. ХӀара дерриге дона, Россия пачхьалкхехь мел верг нохчи аьлча висина ву дац дона, чеченец, чеченец, спасибо, патриот, герой бохуш висина ву. А цхьа наркомано дона, вуха а ваха, мала а волий дона, юьхьӀаьржа а хӀиттадой вай дона. Цхьа агӀо бо, а цу и агӀо ма бинна дона, вай цул тӀаьхьа юьхьӀаьржа хӀутту дац дона. Цундела дона, адам полностью дона, вай арахьа болу нах ву, и тайпа лелаш бан буьйр болу нах дона, хьалха санна дона, кеманаш тӀе а буттуш, хьан цӀа а балош дона, вай уьш дона, хӀо цӀа а дона, уьш наркоманаш ю хаьа вайна, цара нахе сагӀанаш доьшуш дона, даже юьхьӀаьржа дона, разве такие дона могут быть чеченцы бохуш, яздеш дона, положение хуьлу дац дона. Цундела уьш хьажа а хьажа дона, полностью дона, цӀа а балош, Руссехь а балош, царна Делаца, динца дерг дуьйцуьйтуш, гӀиллакхца дерг дуьйцуьйтуш дерг дона, цара дона, хаза нехан санна Дела дона, лай бийр бу. Нохчий цхьана меттахь а миччахь вала дона, нохчалла бохуш долу доьхкина хила дезаш дац. В ходе совещания Рамзан Кадыров впервые высказался и по поводу резонансной истории в офисе компании Wildberries в Москве. В своём выступлении он подробно рассказал об обстоятельствах произошедшего. Москвахь хилла случай дона. Wildberries компани ю, цхьа агӀо ю, компани йолу накъост дона, и вай адамех доттагӀа волуш дона. Иттех шу дона, хьанна йолуш, гергарло долуш положение дац дона. Циге дона, дӀавахана, бугӀу вахана, Цхьа а кехат доцуш, цхьа а бакъо йоцуш, цхьа а хӀума йоцуш, карахь волу велла волу стаг догӀу моьттур ду хьуна, Иерусалим хьаяккха вахана велла ву цига дац. Хьожахула велла дац догӀу. Я язъеш бу догӀу. Мы не против догӀу чеченцев догӀу, мы против кадыровцев боху догӀу. Со главный кадыровец ву дац догӀу. Вот со главный кадыровец дац догӀу. И накъостий цуьнан Ӏожалла вай Дала гечдойла боху царна, Дала декъал бойла догӀу. Вай накъостий гергарнаш догӀу. Хьакхелла цига дац догӀу. Со цхьа юьхьӀаьржа ву бакъдерг дийцича дац догӀу. Хьац массарна хьалха догӀу. Сайн накъостий хьалха юьхьӀаьржа ву догӀу. Вай нохчий бойучу цара догӀу. Бу а дера бойучара, вуьш бойучара, вай ма ца йина митингаш догӀу, вай ца йина цхьа а догӀу, агӀонаш ца йина догӀу. Ахьмад, маца стаг ву цара вай вийна дагавогӀу? Вай хилла случайш догӀу, молланашка ала а олуш, вовшийн барт беш, дӀа а дерзош, гӀиллакхций, гӀуллакхций догӀу, агӀо еш хьадогӀуш ду, дӀабоху гӀалгӀай. И геройш буй до, и мажалш дӀахецна догӀу. Цаьрга аш шу мажалш дӀайошур ю догӀу, дац догӀу. Шун догӀу хвостикаш дийр дац, дац догӀу. Со Кадыров ву шун дац, со массо метто волавелла лелаш ву шун дац догӀу. Ша стаг боьрша волчо догӀу, хьакхайкхий, чӀир хьакхайкхий догӀу, со хьоьца чӀир ю алий, цхьаъ билгал валий догӀу. Хьакхайкхий, цул тӀаьхьа ас кадыровцаш тӀаккха хӀун до хоуьйтур ду шун дац догӀу. Цигахь хилларг догӀу, иза догӀу, чисто бизнес догӀу. Бизнес-ситуация ю цигахь хилларг догӀу. ХӀун яра ас дойо яра, хӀун яра Бекхан догӀу, гӀалгӀай догӀу. А? Барахов Бекхан, Керимов Сулейман, дагӀа Курбанов Ризван догӀу, уьш шайн догӀу, бизнес шуьш догӀу. ТӀаккха догӀу, иза зудчуьнгара бизнес хьаяьккхина ца Ӏаш догӀу, даже догӀу, со заказать вина и Барахоев догӀу. Цо догӀу, Сулейман цара со заказать вина, со ве догӀу. Положение шош там вистхуьлуш Ӏаш ма вай дац догӀу. Ас дӀабоху официально догӀу, со, у меня объявляю кровной местью Барахоеву ци ю, и догӀу, цо если доказать да, Каримов Сулейманан ци ю, Курбанов Ризванан ци ю, дац догӀу. ХӀунда аьлча догӀу, со я кавказец, я чеченец догӀу, я своего возвращаю домой, дац хета догӀу. Есть свидетели, есть люди, которые они догӀу, заказывали, дац догӀу, за сколько догӀу, вы можете принять догӀу, заказ боху, дац догӀу. Боьхуш бу цара иза. Нохчий бу, кадыровцаш бу, дац догӀу. ТӀаккха догӀу, тӀехь хечу ца хаьа царна, шайн тӀехь юбка ю ца хаьа царна тӀехь, дац догӀу. Цкъа хьалха шайн тӀе юбка ю или хечу ю, дац догӀу, определиться де догӀу. Аша митингаш ярхий, аша хабарш хийцархий, шу пусар дӀадеш доцуш, шуна хьалха дӀа а хаийтина, дац догӀу, шу цӀа догӀуш, шу чу догӀуш, хӀинца дӀабоху, ас дӀабоху, кадыровцаш цхьа а стаг ца вийна, дац догӀу. И накъост гӀазот даккха вахана вац цига, дац догӀу. И накъост незаконно хилла ву догӀу, и накъост догӀу, муха хилла догӀу, правоохранительный структураш цигахь заниматься деш ду цигахь, дац догӀу. И заниматься деш хиларх тера догӀу. Законо къастор ду, тӀаккха кхин цул тӀаьхьа догӀу, шайн елахь догӀу, хьакхайкхий догӀу, хьакхайкхий вай тӀелоцур ю догӀу, тӀелоцур ю, тӀелаьцна догӀу, чекхйоккхур ю-кх, дац догӀу. Комментарий шу уьш. Официально нах бахкийта тӀе догӀу. Хьажал со ву шуна хьалха Кадыров фамилия догӀу, йоккхий массараг, тахана Нохчийчохь кадыровцашна хьалхаваьлларг со ву шуна, Рамзан Кадыров ву. ХӀокху кадыровцаш деш мел долуш долу хӀуманна жоп лушург со ву. Вочунна а ас жоп дала дезаш ду, Далла хьалха дикачунна а ас жоп дала дезаш ду догӀу, Далла хьалха догӀу, со догӀу, ас жоп луш ду, дац догӀу. Цундела ас дӀабоху, официально догӀу, любойчо са, Рамзан, хьо бехке хета суна, и накъост валарна догӀу, са хьоьцин догӀу, Кадыров догӀу, родцин, ле Кадыров Рамзан хьоьцин, ле хьан берашцин догӀу, чӀир ю аьлла догӀу, тӀе стаг вайта догӀу. И гӀуллакх гена ца доккхуьйтуш, мелла а и сиха дӀадерзадеш, шайн яьлларг ю, шайн яьлларг, и дӀадерзаде ала. Почему он находился там, в честь чего, по каким документам он находился там? ХӀун яра цо ларъеш ерг догӀу, цо ларъеш ерг догӀу, бусалба базана тӀе дан еза догӀу, юристашца тӀе догӀу, чу догӀу, ши балха стаг тӀе воьдуш волу, балха воьдуш волу стаг догӀу, цунна тӀе герз хӀунда детташ ду, дац догӀу. Цигахь догӀу, хьекъал долчу наха, Минкаил, Гуцериев, гӀара догӀу, Дела реза хуьлда царна, дац догӀу. И санна болу догӀу, тӀаккха болчу хьекъал долчу наха, кхетам болчу наха, вай хьалххе баьхначу наха, вай гӀалгӀаш баха ма баьхий догӀу, хьовсал, хӀара Барахоев гӀара дан гӀерташ бу шуна, хӀара хир долуш ду шуна, юкъахь питана ма хилийталаш догӀу. Ма де дистхила догӀу, орцах довла догӀу, иштта дуьтур долуш дац шуна хӀара бохуш, вай цаьрга къамелаш дина догӀу, уьш вай ла ца доьгӀа, цундела хӀинца дӀабоху, дац догӀу. Со Кадыров ву, со цхьаъ бен дуьненна ца хилча, ас шу пусар ца до, дац догӀу. Цундела шайн егга догӀу, официально тӀе нах бахкийта, дац догӀу. ТӀе бахийта тхан хьалхаваьлла Хожан Хьажа ву, Дала дукха вахийла, тхан ден ваша ву Мухьаммад, дац догӀу, хьалхаваьлла догӀу. Тхо милуш догӀу, личный ду боху аша. Хьан ала дон, суна сайн чекх къасто дон ас. Хьалха чекх мила до, хьовсур ду вай дац дон. Тхан тайпа чекхдолу, шу тайпа чекхдолу, хьенан хьалха чекхдолу дон, чӀир дон, хилчи, тӀом хилчи, хьалха вен ма вези, дӀаваккха ма вези дон, цундела дон, хьалха чекх мила волу хьовсур ду вай дац дон. Никакие локальные происшествия, впрочем, не способны отвлечь от главной задачи последних лет — проведения специальной военной операции. Рамзан Кадыров призывает и силовиков, и в особенности всех патриотов и неравнодушных вложить все свои силы в достижение победы над врагом. Вай дон, за счёт дон, цхьа а стаг беспокоить ца веш, цхьа а дон, вай ваьш къахьегар бахьана долуш, вай фондо вайна ахча выделить дан бахьана долуш, вай 100% дон, цхьа стаг дон, повестка ца доуьйтуш дон, вай 100% квота дӀакъевлина вай дац дон. Иза вай нохчийн къоман цуьнан мах хаа беза. КхидӀа а юха шара и дан дезаш ду ша дерриге а. Адамаш ша дон, хӀун ю ца еш йолу хӀумаш яй арадовла. Мичахь ду шу нохчий дон? Герз ду шуна, ахча ду шуна, техника ю шуна дон. Арадовла дон, гӀазот даккха дон, шу дон, вай вара дай дон, даимана исторически дон, тысячелетиями летта ца бохуш дон. Вай лата деза-кх вай дон, вай дин лардан лата деза-кх вай, вай гӀиллакх лардан лата деза-кх вай дон. Вайн тахана федеральный центр дон даёт огромную возможность дон, даёт сколько нужно, необходимо средств, оружия дац дон. Остальное форма одежды дон, дакъа спецтехника, вай техника, вайгахь иза ахча ду, цхьа массо а ду дац хир. Самое главное, необходимо ду, что вайгахь герз ду, массо а ду дон, контракт ю хьуна луш, ахча ду, лазийначунна ду, веллачунна ду луш дац дон. О, шу хӀун деш Ӏаш шу дац дон? ЦӀахь дийшина муха Ӏаш шу, шен зударшна хьалха дац дон? Ша ца бо кӀентий ара а болу дац. Арадовла дон, кхел кхуллуш полк ю шуна дац, полке дон, ара а вай, гӀортта дон, дӀахӀитта кӀентий дон. Ийцина зама ю ара хьан тӀекхочий. Вай тахана самый счастливый нах ду вай дац дон. Тахана вай, вайгахь ницкъ бу, вайгахь тахана лечу ду вай, и нах хӀаллакбан вай аьтто хилар дон. Это самое главное, необходимое, нужное, дон. Ну, за. Кхин хӀун ирс хила деза. Тахана хӀокхул миллион ахча дӀахьайти вай дон. Берашна дон, хӀара эца, алхьамдулиллахӀ, олу, Далла хастам бу, дӀахьайта хилар дон. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, дӀахьайта хилчи, и дӀадахьайта дон, комаьрша хилар дон. Вай накъосташ дон, гӀо деш, массара а дон, 35, 36 миллиардов ахча, им доккха ахча ма дай, дац дон. ТӀаман дон, цхьана регионна дакъа лацар, вай дакъа лацар. Почти 50 тысяч стаг дон, дакъа ма лаца вай дам тӀехь дац дон. Арабаха беза, шайна чуннаш арабаха беза, самабаха беза, накъостий самабаха беза дон, доттагӀий самабаха беза, собар де, хьала. Вайгахь хила дезаш ма ю, шайга рычаги дон. Тахана в России мы должны быть впереди, дон, во всём, дон. Это для нас, дон, святое, дон, священное, дон. Всевышний дал нам всё это. Вот вам подарок. Эй, мусульмане, чеченцы, эй, я вам даю подарок, вот возьмите этот подарок, аьлла, дон. Всевышний нам дал подарок, дон, эту войну, дон. Поэтому мы должны уничтожать, забирать территории, идеологии, которые они проводят, и страшные картины, ца лелош долу хӀумаш, дон. Сатанизм просто это нереально, ма дай, цундела, дон. Арадовла, дон, гӀортта, дон, вай, дон, цхьана хӀора ден тысячами гӀовш деттал дийш ду, вай дац, дон. ДӀаэха, дон, гӀорт, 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 дац, дон. Цундела шаьш долчу балхахь болчеран, цӀахь болчеран, уллехь болчеран, гуьйренахь болчеран, дон, гергарчеран кечбойтуш, ара а бохуш, дон, вай, дон, ша верриге цигахь хила везаш ву вай дац, вай ца хила, кхин мила хир ву цигахь. В ходе совещания глава республики дал ряд поручений Адаму Делимханову. Депутат Государственной Думы также выступил перед собравшимися. Вайна Москва аренца доьшуш и баханий богӀуш, вай хӀокху чохь мел волчун накъостий бу, вежарий бу, гергара нах бу, уьш ша берриге вай бу. ТӀаккха цара вон дерг дича, церах ледарло яьлча, церах бен яц уьш, спорт юкъахь хилчий бен яц уьш, деша бахана хилчий бен яц уьш, хӀума эца бахана хилчий бен яц уьш. Вайна массарна, кху чохь долчарна, цигахь лелош дерг аренца, цара деш дерг хууш гуш ду. Цу тӀехь Делан къинхетамца ша верриге тахана, Рамзан-Хьаьжа, хьуна тӀера дуьйна дӀа вахьа ша дерриге вай правительство, вай МВД, шайги вай цу тӀехь къахьоьгуш ду. ХӀара тӀом баларо, вайн пандемия хиларо бахьана долуш цхьа жимма регионашкахь долу хьал, иза представитель шаьш болх беш, иштта хьадохуш ду вай. Цхьа а шеко йоцуш, Ӏамаллара уьш волераш верг вай сацор ву, саца а вина, цӀа а балийна, сотнями хьуна ма хаара вай уьш кхета а беш, церан цӀахь болчара баркалла, Дела реза хила шуна. Доккха хӀума ду-кх тахана тхоьга сацалуш вацара хӀара, дас-нанас, йиш-вашас, гергара стаг, хӀара жима стаг шега саца ца лора, хӀокхо аьлларг ца дора бохуш, оцу тайпанера хьуна баркалла бохуш, вай халкъо даимна вай хьа а даьхкина, Дала мукъалахь кхидӀа, иштта аренца болу болх вай чӀагӀбийр бу, тӀе а тахьор бу, ахь тӀедиллинарг чекхдоккхур ду. Иза хьуна чул чӀогӀа вай къоман оьшуш ду-кх, хӀунда аьлча вай къома ю цара йоккхуьйтуш йолу цӀе, вай къам ду цара вочух бехдеш дерг. Вай ма хаара дика динчо, Вай къоман ларам, сий, тӀалам бечо, цо вайн массарна юьхькӀам бо, Дала уьш Ӏалашбойла, миччахь белахь, Ӏаш, бехаш, боьлхуш, бохуш. Кроме того, Адам Делимханов, как человек, знающий всю ситуацию с компанией Wildberries изнутри, высказался о резонансном событии в Москве. Ахьа цу чохь хьайн къамелехь билгал ма даккхара, соцсетеш чохь вайн по Вайлдберрису хилла долу хӀума хууш, гуш ду. Шадерриг и дола делчхьана, и дола даларе дуьйна дӀа, цу тӀехь бусалба динций, нохчийн къоман, вайнех, гӀалгӀай, вайнех къоман муьлхха законций, понятийций долчу хьолехь ахь нийса дерг дан деза, бакъонна тӀехь хила деза вай бохуш, оцу нахаца гӀиллакхийн некъ дӀакхийдина вай, и дӀакховдийна вай, бакъдерг дийцича, и тӀе ца лаьцна, оцу хьокъехь тхо Москвахь цхьаьнакхеттачу хенахь, Гуцериев Микаил волччохь гостиница чохь, аса сайн къамелехь и билгал а даьккхира. ТӀаккха цхьа хӀума долуш стаг велахь, муьлхха хӀума, дов делахь, тӀом белахь, хӀуъа делахь, хьакховдийнарг некъ тӀе а оьцур бу оха, тӀаккха тхаьш дӀакховдийначунна цигахь и хьаэца. ХӀора вай хир бу аьлла хета вайна, оцу чохь къамел дина вай, сацаш воцург галваьлла вай миччахь хилча соцур ву аьлла, цуьнан шеко йоцуш, билгал даьккхина. ТӀаккха зуламхо, зуламхо миччахь хилча, вай шайн гӀиллакхийн некъ дӀакховдийча, цаьрга вай герзаш эцна, дуьхьал а бахана, бухе а бахана, вай нахана хьагучу суртехь, массарна гучу суртехь, теш бехк беш чуьра герз ара а тухуш, дӀадоладелла питана, зулам ду и, цуьнах Барахоев Бекхана, и санначара, цу тӀехӀиттинчара жоп лалург цхьа а шеко яц. ТӀаккха ахьа ма-аллара, соцсетеш чохь тӀом бан, тӀаккха оцу чохь къамелаш дан атта ду муьлххачунна. Вай шадерриг кадыровцаш ду, Дала мукъалахь. Вай любой хӀума, вай ма-хиллара, тӀелоцур ду, чекхдоккхур ду, цхьа а шеко йоцуш. Ваьш, Далла хастам бо кху ваьш кадыровцаш хилар, вай нохчийн къоман шадерриге вай тахана барт цхьаъ болуш вай хилар. И ца лалуш буьйху хӀуманаш уьш, и массо а агӀор и легге а кхаьчча, кху чохь тахана денлуш, хазлуш, массо а агӀор вай тахана дуьнен чохь сий-тӀалам хилла дӀахӀиттина йолу. Цхьана заманахь Нохчийчохь хилла, хӀара къам хӀаллакдайтина, сийсаз даккхийтина, бусалба дин, нохчийн къоман сий дайина, тӀалам, ларам байина, оцу шайтӀанаша кху чохь динарг вайна гуш ду, хӀинца иштта ул-улле республикашкахь, дов цхьа мирный идеология яра-кх церан, вайна ма-хаъара. Цхьаьна а етталуш, «Салам алейкум, хьо ма хаза кӀант ву, хьо ма дика кӀант ву», бохуш, и хабарш юьйцуш, дӀаюьйлаелла, шаьш гуш яц моьтту хир ду царна, валлахӀи, биллахӀи, уьш гуш ма ю, уьш миччахь меттахь, хӀокху пачхьалкхехь хилчий, дехьа хила, ГӀалгӀайчохь хилчий, сехьа хилчий, иза-м гена меттиг яц. ХӀокху пачхьалкхехь хилчий, хӀокху пачхьалкхан арахьа, вай тӀекхочу меттехь, вай цаьрца йист йоккхур ма ю, цхьа а шеко йоцуш. Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий-тӀалам бойла, Дала вай къоман тахана санна барт цхьаъ болуш тӀаьхье беркате йойла. Дакъа кхачам боцурш массо а ма дуьнен чохь, тахана дуьненан хьолехь ялсамане хилла вай дӀахӀуьттур дац. Делахь ваьш тӀедиллина долу хӀума Дала мукъалахь, а тӀедиллинарг чекхдоккхуш, хӀара некъ ваьш хӀокху некъа тӀехь хилар дозалла а деш, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилар, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо арабаьккхинчу некъа тӀехь, бусалба дин лардеш, пайхамаран суннат лардеш, шариӀат, тӀарикъат, вай къам лардеш, дӀакхелхина болчу вай вежаршна, лазийначарна Дала маршалла дойла. Цхьа а шеко яц цуьнан, Дала мукъалахь. Вай муьлххачунна дала жоп ду, муьлххачунца дан къамел ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ахмат сила, Аллаху акбар! Нет сомнений, что руководящий состав силовых ведомств и правоохранительных органов со всей ответственностью отнесётся к поставленным задачам. Для этого у них имеются все необходимые возможности и ресурсы. Хамзат Батукаев, Муса Кадиев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.